Joshua a lian 6. Jericho a pukna. Tu-in Israel mite hangin Jericho kulh kongpi kikhakcip a, kuamah pusuak thei lo, sungtum thei lo hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, "Thei in, na khut sungah a kumpipa le a mi thahatte tawh Jericho khua kong pia khin hi. Khuapi kimkotah galkap mi khempeuh khatvei na pai ding uh hi. Tua bangin ni guk sung na pai ding uh hi. Siampi sagih in thuciamna singkuang mai-ah tuutalki pengkul sagih tawi ding uh hi. A ni sagih ni-in khuapi kimkotah sagih vei na pai ding uh a, siampite in pengkul tum ding uh hi. Amaute in tuutalki sauveipi a ginsak khit uh ciangin pengkul aw na zak phetun nakpi takin mi khempeuh awng ding uh hi. Cim mai ding a, mi khempeuh ama mai ciatah tangtakin khuapi sungah paisuak ding uh hi," a ci hi. Tua ahi ciangin Nun tapa Joshua in siampite samin amaute kiangah, "Thuciamna singkuang la unla, tua Topa thuciamna singkuang mai-ah siampi sagihte tuutalki pengkul sagih tawisak un," a ci hi. Tua ciangin amah in mite kiangah, "Mainawt in pai un, khuapi kimkotah pai unla, Topa thuciamna singkuang mai-ah hiamtawi mite paisak un," a ci hi. Joshua in mite a thupiak bangin Topa mai-ah a pai tuutalki pengkul a tawi siampi sagihte mainawt in pai-in pengkul tum uh a, Topa thuciamna singkuang in amaute zui hi. Tua ciangin pengkul a tum siampite mai-ah hiamtawi mite pai uh a, pengkulte a kitumsuak hun laitakin thuciamna singkuang nungah a nungdalte a pai uh hi. Ahi hangin Joshua in, "Mite thu pia in, awng un, ci-a kong sawl hun matengin note awng loin na aw uh zong na kizasak kei ding uh a, na kam panun aw khat beek gingkhia lo ding hi. Awng un, kong cih ciangin na awng bek ding uh hi," a ci hi. Tua ahi ciangin amah in Topa thuciamna singkuang khuapi kimkotah khatvei paisak a, amaute hong ciah kikin giahphualah a zan giak uh hi. Tua ciangin zingsangin Joshua tho baih a siampite in Topa thuciamna singkuang a la uh hi. Topa thuciamna singkuang mai-ah a pai tuutalki pengkul sagih a tawi siampi sagihte paisuakin pengkulte tumsuak uh hi. Amaute mai-ah hiamtawite pai-in pengkulte a kitumsuak hun laitakin Topa thuciamna singkuang nungah a nungdalte a pai uh hi. A ni nih ni-in khuapi kimkotah khatvei pai uh a, giahphualah ciah kik uh hi. Tua bangin ni guk sung ahi uh hi. A ni sagih ni-in khuavak tungin tho baih uh a, tua bangmahin khuapi kimkotah sagih vei a pai uh hi. Tua ni bekin khuapi kimkotah amaute sagih vei pai uh hi. A sagih veina ah siampite in pengkul a tum ciangin Joshua in mite kiangah, "Awng un, bang hang hiam cihleh Topa in khuapi note hong pia zo hi. Khuapi le a sunga omte khempeuh pen Topa tungah biakna-in kisusia ding hi. Amah in i sawl kamtaite na sel ahih manin numei paktat Rahab le ama inn sungah amah tawh a omkhawmte khempeuh bek hing ding hi. Ahi hangin suksiat dingin a kisehnate panin nomau mah na kikem ding uh hi. Tua hi kei leh tuate na suksiat ding uh ciangin a kisusia ding nate khat peuhpeuh iplahin lakha in, Israel-te giahphual sungah siatna ding na khat suaksakin haksatna na tun kha ding uh hi. Ahi hangin ngun le kham, sumngo le sik tawh kibawl na zatte Topa adingin a siangtho ahi hi. Topa sumkoihna ah tuate tung ding hi," a ci hi. Tua ahi ciangin mite awng a, pengkulte kitum hi. Mite in pengkul aw a zak phetun nakpi takin awng uh a, kulhpi cim mai-in mi khempeuh amau mai ciatah tangtakin khuapi sungah pai uh a, khuapi a la uh hi. Tua ciangin amaute in khuapi sunga om khempeuh, numei le pasal, a moi a ham, bawngtalte, tuute le late khempeuh namsau tawh thatmang khin uh hi. Tua ciangin Joshua in Tua gam thu a va kansim mi nihte kiangah, numei paktatnu innah va pai unla, tua lai panin a numei le amah tawh a kizom khempeuh ama tungah na ciamsa bangun hong paikhiatpih un, a ci hi. Tua ahih ciangin thukansim tangvalte va tum uh a, Rahab, a nu, a pa, a sanggamte le amah tawh a kizom khempeuh a paikhiatpih uh hi. Amaute in tua nu tanau teng khempeuh paipih uh a, Israel-te giahphual pualamah a koih uh hi. Amaute in khuapi le a sunga om khempeuh mei tawh hal uh a, ngun le kham, sumngo le sik tawh a kibawl nazatte bek Topa inn a sum koihna ah a koih uh hi. Ahi hangin numei paktat Rahab le tua nu tawh a kizomte khempeuh Joshua in a hingkhawi hi. Jericho khua thu a kansim dingin Joshua in a sawl kamtaite tua nu in na sel ahih manin tuni dongin Israel mite lakah a suan le khakte a teng uh hi. Tua hun laitakin Joshua in amaute tungah thuciamna khat koih a, mi khat kipanin hih Jericho khuapi a lamkikpa in Topa mai-ah samsiatna thuak ta hen. A tacil luang khamin tua khuapi bulpi phut dinga, a tapa neu pen luang khamin a kulh kongpite phut ding hi, a ci hi. Tua bangin Topa in Joshua ompih a, gam khempeuh ah ama min a thang hi.